Likhaya kodwa kukho bani aziyo kuba yintoni na etshisa elikhaya. Bambi bathi nguvutha. Lo vutha uqoqisa elikhaya kubekho nemibhalo edongeni egrogisayo ukuba kuza kubulawa bonke abantu belikhaya. Eyona nto itshekileyo apha bubugoxo, izixhobo ezisebenzisa umbane nazo zibugoxo. Abadeske zasihlanu esona sokugqibela sisithenza nibulala nonke apha ekhayeni insuku ezintathu zanele. Kulapho kuqubuke khona umlilo, kwatsha izindlu zonke, kwatsha impahla yonke. Kungokunje akukho mntu nampahla apha ekhayeni, nempahla zabantwana, impahla zesikolo. Abahlali baphila ngoloyiko nanjengoko uvutha uqhubeka uqoqisa kwelikhaya. Ubudala bam zange ndiyibone into enjengale. Into engapha ngathi ihamba ngathi lightning lezulu. Uba ibethe phayana ndigijima phansi nje igqibe zonke izindlu, ibulala amabhokisi wombane vele bemnyama, itshise kwangubo ezo zazigcwele ezinye izindlu zintsha zavuthwa zaphela tu kwalalwa phandle. Ezi zindlu zingamaqhenge, azinakwanto njengoba nibona ujule kwanto phandle itshile benganampahla betshelwe impahla kwezi ngubo zikhoyo zimpahla abantwana bakathi xa bathe bawovuba kutshile beze umuntu equlethe ibhayo ukuba bakwazi uba balale. Sengokutya yaye kwacela nabani na onokolula isandla kuba enjenjalo. Development ukuze kubekho ononhlalonhle abayonikeza ululeko lengqondo kubantu balamzi kunye nabantwana, ukuze abantwana bapha bakwazi ukuba ngabantwana abayazi into ba idlule lento kubo. Sithi ke msasazi sicela nabani na onokwazi uthatha inxaxheba angenelele kulamzi ukwazi ukuba ancedise lamzi. Abangemva basoloko bethe qolo ukugaleleka kwelikhaya bezokolula isandla bekwafaka umthandazo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMqwangqweni eNgqeleni.